ating mga ninuno. Hindi sila naghuhugas ng kamay bago kumain." Sumagot si Jesus sa kanila, "At kayo, bakit niyo nilalabag ang utos ng Diyos dahil sa inyong mga tradisyon? Halimbawa, sinabi ng Diyos, 'Igalang ninyo ang inyong mga magulang,' at ang lumapastangan sa kanyang mga magulang ay dapat patayin. Ngunit itinuro naman ninyo na kapag sinabi ng isang anak sa kanyang mga magulang na ang tulong na ibibigay niya sana sa kanila ay nakalaan na sa Diyos, hindi na niya kailangan tumulong sa kanila. Pinawawalang halaga ninyo ang utos ng Diyos dahil sa inyong mga tradisyon, mga pakitang tao. Tamang-tama ang sinabi ng Diyos tungkol sa inyo sa pamamagitan ni Isaias, 'Iginagalang ako ng mga taong ito sa mga labi lang nila, ngunit malayo sa akin ang kanilang mga puso. Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, sapagkat ang mga itinuturo nila ay ang mga utos lang ng tao.'" Amen. Di ba last week, aton gin-adman an Matthew 14, an nahinumdom kamo, an kamatay ni John the Baptist, tapos an pagkamatay ni John the Baptist, naghimo hin damo nga himala hi Jesus. Hinumdom ta nga hi Jesus nagpakaon hin 5,000 nga mga kalalakin-an, ipasakop didto an kabataan ngan kababayin-an, naglakat hiya han ibabaw han dagat, di ba? Damo nga mga himala, tapos pagdating pa nira ngadto han bayan han Genesaret, nahinumdom kamo nga an mga tawo nakilala hiya, dara han iya mga ginbuhat, an mga tawo dinaok ha iya nga sinugod la ngani an mga tawo nga, "Makakapot la kami hit laylayan hit imo bado, kami in gagaling na hit amon mga sakit." Grabe an ira faith didto nga ipinakita kan Jesus didto han chapter 14. Yana naman, ha chapter 15, pamati kita kun ano it karuyag ha aton igtutdo yana nga chapter 15, 1 to 9. Iyo mga sarili nga time, pwede niyo basahan it chapter 15. Di ba, nasugad didi han 1 to 4 nga dinao kan Jesus an mga Pariseo, an mga Pariseo, di ba, hira it an mga tagapagtutdo han mga kautosan, hira it an mga nakakahibaro han mga kautosan dida han libro, dida han Biblia. Ira ginpakianhan hi Jesus, nasugad hira. Kay ano nga nilalabag niyo it tradisyon hit mga ninuno? Kay ano nga diri hira naghuhugas hit ira mga kamot bago kumaon? It siya anhi nga ira ginsisiring hit mga Pariseo nga paghuhugas hit kamot, diri in hiya parte hit nakabutang hit Bible, paghuhugas hit kamot, diri in nga dahil, di ba, hi kita, hit aton pamilya, ginpapahugas kita hit aton mga kamot bago kumaon, kay mahugaw it at kamot. Pero dida, siniring an Pariseo nga kautosan han aton mga ninuno, tradisyon han ira mga ninuno. Pero ano an sagbang ha ira ni Jesus? Hikamo, kay ano nga nilalabag niyo it kautosan hit aton Dios para la hit iyo mga tradisyon? Nagbigay pa hin halimbawa hi Jesus didto tikang han aton Ten Commandments, di ba? Nga nasugad hi Jesus nga, itinuturo ninyo sa mga anak ninyo na it ira, nga diri nira pagrespetohon it ira mga kag-anak, di ba? Kasi han Ten Commandments, nasugad it han, nakarit han fifth commandments nga irespeto niyo, honor your father and your mother, di ba, nasugad. Dinhi nga example, di ba, nasugad hi Jesus. Ngunit itinuturo naman ninyo na kapag sinabi ng isang anak sa kanyang mga magulang na ang tulong na ibibigay niya sana sa kanila ay nakalaan na sa Diyos, hindi na niya kailangan tumulong sa kanila. Pinawawalang halaga ninyo ang utos ng Diyos dahil sa inyong mga tradisyon, mga pakitang tao. Dinhi nga example nga, di ba, nasugad hi Jesus nga, hikamo ngani, gintututdo niyo it iyo mga tawo dinhi nga okay la, diri bumulig hit mga kag-anak, kasi ibubulig nira, nakalaan na hit Ginoo. So, makita ta dinhi nga an mga Pariseo, pinahalagahan nira an tradisyon, diri hi God, nasugad hi Jesus ngani, mga pakitang tao kamo. May-ada ako nakita dati nga video, maiha na, baligtad naman. Kuan it hiya, dida han nakita ko nga video nga, an ira relihiyon, Iglesia ni Cristo. Nag-post an anak, nag-viral at kasi an anak, may-ada niya tirok nga mga 100,000 na. Tapos, kinabuwasan, an iya tirok, gin-withdraw na han iya nanay. Kasi, an kwarta, igin-offer ngadto han simbahan han Iglesia ni Cristo. Yana naman an anak, iya ginbawi. Siyempre, kinadto hiya han church, nga, kumbaga, nakipag-away hiya, kay nasugad hiya nga, "Diri in kwarta hit akon nanay, kwarta ko in, kay ano nga diri niyo ibabalik haat." So, an nangyari kuno hat nga istorya, 50% nakuha niya. Kasi, di ba, kapag im na kuno it nahi-donate, bawal na nim kuhaon. So, ano nakita ta didto? Sa tingin ba nim, an nanay hat nga bata nga kinuha hin kwarta para ig-offer ngadto ha simbahan, an iya ba hat pinapahalagahan hi God or an ira church? Asya it an sinisiring dinhi ni Jesus nga mga pakitang tao kamo, mga hipokrita kamo. It hipokrita kasi nga tawo, it nga nasugad nga ini ta ginbubuhat, it iba nga nasugad, "Ay, diri ak nagmumulay." Pero in reality, nagpipinamulay hiya, diri hiya kinikita hit tawo. So, asya it example, hit tawo nga pakitang tao, hit tawo nga sinisiring hipokrita. Dinhi, an mga Pariseo, masyado nilang pinapahalagahan an ira mga tradisyon, pero an ira intensyon, diri na para kan God. Ino-honor nira an ira mga tradisyon, pero an ira intensyon, ira kasingkasing, diri para kan aton Ginoo. Remember niyo han, ngatanan di ba kita dinhi nga sugad han ak igin-example nakaranas hin mga parang han mga Katoliko kita, di ba? Han mga Katoliko kita, gidadamo yana it mga tradisyon nga aton ginbubuhat. Pero di ko aram kon hi ako la nga, an kadamo han aton mga tradisyon nga pirmi kita nakadto ha simbahan, nagdadasal kita, may-ada part nga nagpoprosesyon kita, parte han aton tradisyon nga nagpoprosesyon kada October, an Aurora, nanumdom ak, nagmamata ak hin alas 3 han maagahon. Tapos, pero never ko na-feel or never ak nagkaroon hin kasingkasing nga harani an akon loob kan Jesus. Di ba? Ay, kan it aton Ginoo. Waray, waray didto han akon pagsinimbahan kasi nahamdam ak an Aurora, isang buwan it nga magsisimba ka hin 3 AM ngada ka 5 AM. Naglilibot didto han barangay han Banuyo. Waray ko nahinumduman nga nagkaroon ak hin relationship kan Jesus, na waray ko nahinumduman nga nagkaroon ak hin relationship kan God, nga waray ko nahinumduman nga in-honor ko hi God hat nga akon pag-Aurora. Hanggang dinako ak nga, dinako ngani ak nga di ak maaram mag-pray, nga di ko talaga aram kon paano talaga it pag-pray. An aram ko la, memorize ko an Our Father, pero diri ko at inisip nga an Our Father ngay-an, asya ngay-an it hiya an im pagsusundan han pagbasa. So, ano an makikita ta dinhi han aton, han akon ginhatag duha nga example, at nga nanay nga kinuha an kwarta han anak para an kwarta ig-donate ngadto han simbahan. Hat nga ginbuhat han nanay, an pinaparangalan diri na hi God. An ira simbahan, an ira mga sarili, nawawaray na an mga respeto. Di ba, sugad an mga kinabuhi han mga Pariseo hadto, masyado nira pinaparangalan an ira tradisyon. Nasugad pa ngani hi Jesus nga, tama kuno an sinabi ni didto han Isaias nga nasugad, "Iginagalang lang ako ng mga taong ito sa labi nila, ngunit malayo sa akin ang kanilang mga puso. Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, sapagkat ang itinuturo nila ay mga utos lang ng tao." Hi kita, han wara pa kita Christian, an mga ginbubuhat ta han nasimba kita, gidadamuay, ano, gidadamuay nga ibang-iba na han yana nga nasimba kita han Christian, gidadamuay an mga kailangan kailangan buhaton, pag nasulod ka han simbahan, kailangan mangunguros ka, kailangan, may-ada pa ngani hit nga paggawas hit simbahan, it nga maluhod ka la anay, or kailangan, it nga, basta damo an mga buruhaton. Pero, di ba, no, hit aton mga kinabuhi hadto, na-realize kaya naton nga nagkaroon kita hin relationship talaga kan God. Nga an aton ba mga intention, an aton mga ginbubuhat ba, is, was it about honoring our God? Tikang ba it han aton mga kasingkasing? Di ba ngani hit, di ba hit simbahan may it nasugad nga, di ba may it offerings and tithes hit aton church? Tapos, minsan, dati an akon hat iniisip, hin nakadto ak hit simbahan, sugad hit Christian, hala, waray ko kwarta yana. Ano daw la kon ibutang ko dinhi hit akon kwarta nga last money ko na? Parang isip ko, siguro okay la kasi kuan man, para man hit simbahan. Pero aram nim, hit aton Ginoo, di man siya iya karuyag nga magbubutang ka na didto hin tithes. Kasi, di ba, parte hit aton simbahan nga maghahatag ka hin tithes, maghahatag ka hin offering. Pero hi Jesus, nadiri it hiya nga hi kita damo it magsa-suffer. It aton Ginoo, nadiri it nga hi kita liwat in magsa-suffer. Kaya nga, di ba, kapag naghahatag kita hin offering, dapat kun ano it intensyon hit imo kasingkasing, dapat tikang hit imo hinul-os nga kinabuhi nga naghahatag ka didto hin offering. Diri nga ginbubuhat la it nim, naghahatag ka hin offering. Kasi karuyag nim kitaan hit mga tawo, hit mga ka-churchmate, nga may-ada nim parte hit iyo simbahan. Diri it hiya, hit aton Ginoo, hit aton Diyos, diri it hiya, waray it niya pakialam hit aton kwarta, hit aton mga sakripisyo, it may-ada niya pakialam hit aton relationship, hit kada usa, hit aton relationship ngadto ha iya. So, sugad dinhi han ginyakan ni Jesus nga an kabataan, an ira anak, okay la nga diri bumulig han ira nanay, basta may-ada la ig-o-offer ngadto han ira simbahan. Di ba? Paano kaya kon sugad hin nga may-ada niyo aragmutan ha church, tapos wara naman niyo pangangaunon? Dahil, ano, maaawod ka nga di ka umamot ngadto ha iyo church, mag-aambag ka, mautang ka, pero ha iyo balay, wara man niyo kakaunon. So, sa tingin niyo, hi Jesus matutuwa, it aton Ginoo matutuwa ba nga it iyo mga anak nagugutom, wara kakaunon yana nga gab-i, para la makapag-ambag ka hit iyo arambagan ngadto ha simbahan? Di ba diri? Of course, diri matutuwa hit aton Ginoo nga nagsa-sacrifice, nga nagsa-suffer, ginkukurian it iyo pamilya para la may-ada nim ihatag ngadto ha church. Remember ta nga it importante kun ano it aton relasyon ngadto hit aton Ginoo, it aton relasyon hit aton Diyos, it relasyon ta hit aton relasyon ngadto hit aton kapwa, it importante, di ba? Paano kun mga pakitang tao la kita? Paano kun ginbubuhat ta la ini kasi parte la ini hit tradisyon ta, di ba? Pero waray ngay-an, wara ta na ngay-an kasingkasing, wara ta na ngay-an relationship. Di ba may kasi mga bagay na kanaring ta, it's honoring our Lord. Di ba? Diri ngay-an lahat hit aton ginbubuhat nga kaupayan, it's honoring our Lord. Diri ngay-an, no? Kasi, paano ni masasabi nga it Diyos it im pinag-aanuhan, it im pinagpaparangalan? Kapag may mga bagay nga ginbubuhat nim, kanaring nim maupay, pero nagpapahirayo hit im relasyon ngadto hit Ginoo. Asya it sign nga kailangan bul-iwan ta na it nga mga butang, nga mga tradisyon nga ginbubuhat ta, nga diri man nagpapahilarom hit aton relasyon hit aton Ginoo. Sanhi kita yana nga, ano, nga namamati, hi ako nga nagsi-share, ako yana nga nagsi-share, sana ma-apply ko hit akon kinabuhi nga diri ko kailangan mag-sacrifice para la may ko ihatag ngadto hit, for example, ngadto hit church. It importante kun ano it intensyon hit akon kasingkasing, kay ano ak nahatag hin tithes, kay ano ak nga ginbubuhat ko in, para ikakarangal pirmi hit aton Ginoo. Diri nga ikakarangal hit dinhi ha kalibutan, diri kay nga nagahatag ak hin donasyon or kun may-ada ako mong kwarta, magahatag ak hin donasyon kay makikita hit mga tawo, "Wow, hiya buotan, wow, hiya mayaman," nga sana dumatang it time nga pagpalain man kita hit aton mga Ginoo, may-ada ta mga extra nga money, pagbubuhaton ta it pagbulig it aton kapwa, dara kay asya it, diri it aton kasingkasing, dara kay it aton iniisip ta nga makikita nira it Ginoo it aton kinabuhi, diri nga, hay, magiging sikat ak, hay, it akon ngaran ibubutang hit siyara dida nga plaka nga hi ako an nag-donate hit. Sana kapag, habang naglalakat kita hit aragian hit aton Ginoo, iisipon ta pirmi it aton ginbubuhat, does this honor the Lord or it mao-honor hi ako? So, kun diri it Ginoo it aton mapaparangalan, asya it sign nga ayaw ta ina pagbuhata. Sana, sugad dinhi han simple lang nga gin-example ni Jesus about han aton commandment, honoring our mother and father. Nga, di ba, may times dati nga aton, hi kita nga mga anak, may times dati nga hi ako dati nga nasasagbangan ko an akon kag-anak. Kasi di ba may dati han bata ak, karuyag ko maglalakat, karuyag ko makipag-jamming han akon mga kaibigan. Yana naman, makikipag-away ak hit akon nanay, hit akon tatay para la tuyangan ak, di ba? Kasi asya nagpapasaya ha ak. Pag umupod ak han ak mga sangkay, magiging friends ko hira, matutuwa hira ha ak nga inupod ak. Pero never kong inisip nga nawawaran ak hin respeto nga, I mean, waray ko respeto han akon mga kag-anak kasi an ak ino-honor an akon mga sangkay, an akon sarili, diri an akon Diyos, an akon mga kag-anak, ginbabastos ko na. Praise God nga hi kita, yan, hi kita, yana nga aga, grabe, dako nga blessing nga yan hi kita hit aton hin nga journey, hi kita hin nga aga, namamati kita nga nahibaro kita kun paano magkaroon hin relationship ngadto kan Jesus, nga paano magkaroon hin respeto it aton mga kag-anak, to honor the Lord nga tanan aton ginbubuhat. Di ba ngani nasugad ngani nga may-ada nga pirmi ta binabati nga obedience is better than sacrifice. Di ba, may-ada kasi dati han wara pa, wara ta pa, diri pa kita mga Kristiyano, ano nga, an kaniring ta dati nga, ay, kailangan ko mag-sacrifice kasi pag nag-sacrifice ngani ak, tawag hin, feeling ko asya it kapupurihan hit Ginoo it mga sakripisyo ko. Diri ngay-an, ano, mas okay pa nga magsunod kita hit kautosan hit aton Ginoo, magsunod kita hit aton Ginoo kaysa hit nga mga sakripisyo nga ginbubuhat ta. Basahon ta ha 1 Samuel 15:22, nasugad didi. Sumagot si Samuel, "Mas malulugod ba ang Panginoon sa mga handog ninyo kaysa sa pagsunod sa Kanya? Ang pagsunod sa Panginoon ay mas mabuti kaysa sa mga handog. Ang pakikinig sa Kanya ay mas mabuti kaysa sa paghahandog ng mga taba ng tupa." Asya it an siring ni Samuel, nga mas okay, mas malulugod pa kuno it aton Ginoo kun magsusunod kita ha iya kaysa it nga mga sakripisyo, mga handog, mga bagay nga ginbubuhat ta. Di ba dati, han naeskwela ak didto ha Compre, iristoryahan kuno it nga nasugad an amon teacher han values, kasi nagse-serve hiya ha simbahan dida ha Borongan nga nasugad hiya nga it mga mayayaman, naghahatag hira hin gidadagko nga mga donor, hin malalaking halaga hin kwarta, para, ano, kasi feeling nira, pag naghatag hira hin sugad nga mga dagko nga kwarta, maliligtas na hira, forgiven na hira it ira mga sala. So, di ba, sa tingin niyo, hi Lord, matutuwa ba it nga imbis nga magdumuo kita ha iya, imbis nga mag-aro kita hin repentance, maghahatag kita hin mga sakripisyo, hin mga gift, hin mga handog ngadto ha iya para la, ano, Para ha aton sarili la, diri para ha iya. Hin-o it pinaparangalan ta, diri hi Jesus, mga sarili ta. So, I pray nga yana nga aga, may-ada ta mga nahibaroan, nahibaroan ta nga pirmi ta pagpupurihan it aton Ginoo. Nga pagdadayawon ta pirmi hiya it aton mga ginbubuhat, nga hiya it mapaparangalan, nga diri kita umayon hit takbo hit mundo para la makita it mga tawo kon gaano kita kabuti. Sana it aton mga pagbubuhaton, hi ako, it akon pagbubuhaton, pirmi ikakarangal hit aton Ginoo. So, asya la it akon ma-share yana nga aga, ko hi Ate Sasa na la it mag-extend. Thank you, pamati. Amen. Amen. May-ada ko la i-share nga guti. It kuan kasi, an mga Pariseo kasi, may-ada nira sinusugad nga oral tradition. Nahipapasa nga mga tradisyon, pinaagi la hit kun ano ginbubuhat or ginyayakan. An Saduseo naman, an ira la tinutuohan is kun ano an nakada han kasuratan. Kaya an Pariseo naayon hira han muling pagkabuhay, pero an Saduseo, diri hira naayon han pagkabuhay kasi wara man dida han Old Testament. So, asya it an ira ginkaibahan. Pero pareho hira mga, actually, diri ngani hira kuan, diri ngani hira nagkakasundo gud. Pero nagkasundo hira han parehas hira naaringit, han pareho nga sekta naaringit kan Jesus. So, nagkasundo hira para patayon nira hi Jesus. So, pareho ha at, di ba? Kun papakianhan ta, like ha aton, kasi syempre, praise God, gintalwas kita na han mga mali nga mga tradisyon. Kun papakianhan ta an aton ninuno, kay ano ta in ginbubuhat, diri, siguro may mga instances nga diri liwat kita nira masasagbangan kasi kinikita la daman nira nga ginbubuhat han ira nanay or han ira apoy. Pareho han usa nga istorya, hi uno nga didto ha Amerika. It nga, ano, it nga turkey, pato. Di ba, it pato, darodako it hiya. So, di ba, han una nga panahon, turkey, turkey ba it? Basta, kuan it hiya, ha, nga Turkey, ate, thank you. Turkey, di ba? Kasi may-ada kasi hit kuan, may-ada hit nga, ano it nga celebration ha Amerika? Thanksgiving? Di ba pag Thanksgiving, asya it ira kinukuan? Oo, Thanksgiving party. So, may-ada kuno usa nga pamilya, di ba, syempre, han una pa, an mga oven, gudtiay. So, an turkey, gintutunga niya. Out of, kay syempre, nahiaraan, nahiaraan, gintutunga, kinita han niya nanay, or nagkaapoy-apoyan, nahipasa na, gintutunga. Yana naman, di ba, tikaiha, tikaiha na, tikadako an oven. Nga nahihimo, di ba? O na, an tawag hin? Nag-i-evolve ba, di ba? Sugad it ref. Iba an itsura han ref hadto. Yana, gidadagko na. So, pareho naman an oven. Yana naman, han medyo, yana na nga panahon, nasugad naman hiya niya nanay. "Nanay, kay ano nga gintutunga it turkey?" Nasugad hiya, "Di ak maaram." So, ginpakiana naman han iya lola or sugad apoy, di naman nira maaram kasi an ira la sagbang, asya an kinikita han ira nanay, han ira nanay, han nanay, han ira nanay. Pero ngay-an, an usa ngay-an nga rason nga kun kay ano ginbubuhat is kasi gutiay an oven. So, gasi nira, tradisyon, o parang may something, may halaga nga kay ano ginbubuka an turkey ngin paglulutoon. Eh, an rason man la kasi diri sadang han oven. So, di ba, ginpipinuhat, may-ada mga bagay nga ginpipinuhat ta. Hit aton term, wara kahalagahan. Di ba? Waray kahalagahan, wara ta mapapala. Kaya nga sugad, about hit paghahatag. Di ba, syempre, sugad na natin, di ba? Di ba, nasugad ha, tungkol hit pag-ibig, ha 1 Corinto 13, chapter, 1 Corinto 13, verse 3. Di ba, nasugad didto, "Bisan kun ighatag ko pa it akon bug-os nga kayamanan ngan ighatag ko it akon lawas para sunogon, kon waray ko pag-ibig, waray ko mapapala. Ibalik sa imaat, bisan pa it ano it aton pagbuhaton, diri hit aton inihahatag, or kon may-ada ta, kundi kon ano it sulod hit aton kasingkasing. Di ba? Praise God. So, asya it aton nahibaroan yana nga aga. Ala siya, di ba, naadman ta na it ha Second Samuel or First Samuel, Old Testament, han ginsugo han Dios hi Saul nga magsakripisyo, ta kay waray hiya pakahulat kan Samuel, hi Saul waray hiya pakahulat kan Propeta Samuel. Iya ginbuhat, kaya nga sinugod hi Samuel. Mas mahalaga it Ginoo it pagbalik kaysa it sakripisyo. Kasi pag nabalik kita, ibig sabihin, nakasubmit kita hit aton Ginoo. So, asya it. And, di ba, asya ini it dapat ta nga ig-memory verse duman. Ephesians, ginpa-memorize ko ini han mga bata, Ephesians 2:8, 9, di ba? It kaligtasan, diri dara hit aton buhat, kundi dara hit grasya hit Ginoo. Sugad pa an ginbanggit kanina ni Insia, diri dara hit aton ginbubuhat kita maliligtas, kundi dara han ginbuhat ni Kristo. Kaya nagkakamay-ada kita hin pride nga pagbuhat hini kasi kaniring, kasi nga wara ta aram. Di ba? Simple as diri ta aram. Di ba, sugad ngani han at ginbasa kakulop, di ba, nasugad ni Pedro. Maaram, ano it ginbasa ni Pedro? Naiintindihan ko nga ginbuhat niyo kay diri niyo aram. Pero pagsisi kamo han iyo ginbuhat, di ba, han pagpatay han mga Hudyo kan Jesucristo nga ira Mesiyas. Pareho ha aton, ginbubuhat ta kasi diri ta aram. Waray ta aram. Di ba kaya nga yana, asya it aton reaction kasi, praise God, dara hit iya habag ha aton, gintututdoan kita niya. Kaya nga giimportantehi nga hi kita, maaram kita mismo hit pulong hit Ginoo. Di ba? Kasi magpapagala kita, bisan pa it ipasunog, di ba? Ipasunog it aton kinabuhi, sakripisyo ta. Like, sugad hit pagpenitensya, gindadarahugan it sarili, ginpapakurian, naospital, kon ano-ano pa it pinangangabat. Diri man it asya it kaburuton hit Ginoo. Di ba? Literal nga waray pulos hit pagpakuri hit sarili. Kasi, karuyag hit Ginoo, magsisi kita hit aton sala. Ngan, asya it diri hit kon ano it aton inihahatag, kon ano it aton sakripisyo, it karuyag hit Ginoo, or it magpapawara hit aton sala, magpapaligtas ha aton. Ginbubuhat ta kasi kaburuton hit Ginoo, ngan it pundasyon, it pag-ibig. Di ba? It aton paghatag nga it Ginoo it mapapapurihan pag naghatag in. Kay hiya naghahatag kasi Kristohanon in hiya, anak in hit Ginoo. Diri nga, wow, hiya kabuotan niya. No, magkukos it ha at hin pride. Aram niyo, totoo it, may-ada ko binati na sugad. Sometimes, tagdanay, hi kita mismo nga tawo, it nagiging dahilan para it usa nga tawo magkamay-ada hin pride. It sobra-sobra nga papuri. Di ba? Kaya, kuan, it nga, pigili ta daman it aton sarili. It pag-appreciate, okay it. Pero, it nga, pwede kasi nga sobra nga papuri or pwede nga ma-idol ta it usa nga tawo. Pwede talaga it hiya mag-cause hin pride nga gidadako nga sala or gintitikangan hit sala. Kasi, so gamit, ibig sabihin, it nga, bagat nalutaw na kita. It nga feeling nga, di ba? Ngatanan kita hit may-ada it, hi ako. Asya it an ak problema dati, feeling ko, it nga, maupay ak hit iba nga tawo, bisan kon may-ada ko kakulangan, aram ko may-ada sekta hit akon kinabuhi nga mas labaw ak. Kaya ma-pride ak. Di ba? Kaya, it nga, mag-appreciate kita, mag-thank you kita, pero ayaw kita maging katitisuran hit iba nga tawo. Lalo na kon ano it ginbubuhat hit usa nga tawo. Like, especially kon ano it inihahatag. Magpasalamat, yes, pero ayaw na dumatong hit point nga bangin maging pride liwat it niya hit usa nga tawo. Kay, di ba, sometimes, mapinasalamatan kita, masugad, Huy, salamat, hi kuan, gibubutangan hin hiya. Huy, kuan, matagan hin hiya. Imbis nga, "Praise the Lord," gingamit hiya han Ginoo. Di ba? Mahalaga talaga kun paano ta ig-express it aton appreciation. So, asya it, di ba? Pero, praise God, patuloy ngan it aton progreso, it aton pag-aram. Pinaagi liwat hit grasya hit Ginoo. Praise God, isalta na kami. Dudugang. Thank you, Inse. Praise God. Ikaw lang pag-pray. Sa ano, Ephesian, kuan hit Ephesian, hit Tagalog. Mga taga-Efeso. Efeso 2. Ano tong verse? 2. Dos? Chapter 2, verse 8 to 9. Oo, asya it iyo sunod nga ig-memorize. Sa kabataan, asya it an ira gin-memorize. Di ba, may video? Tapos it nga, an pag-ibig, di ba, asya it aton pirmi nanumduman, pundasyon hit aton relasyon hit Ginoo. Thank you, ate. Yes. Pag-pray kita, paano mag-pray? Hatag ta it aton mga presensya, it aton Ginoo. Pagpasalamat ta ini nga aga, an grasya nga ginhatag niya ha aton. Lord, salamat nga igintutdo mo ha amon yana nga aga nga it pagbali ha imo, Lord, in mas importante kaysa, Lord, it amon mga sakripisyo, Lord. Lord, tagai kami hin kasingkasing nga an tanan hit amon pagbubuhaton, in may-ada pag-ibig nga nanggagaling ha imo, O Lord. An tanan hit amon pagbubuhaton, nga ikaw it kapaparangalan, Panginoon, diri it amon mga sarili. Yes, Lord, Father God, nga it amon mga pagbubuhaton, makikita ka hit amon mga kinabuhi, Panginoon. Patuloy nga gamita it amon mga kinabuhi nga mahisamwak namon it imo mga pulong, it amon mga pamilya, kasangkayan. Yes, Lord, Father God, damo nga salamat nga yana ka pirmi it amon mga kinabuhi nga patuloy nimo kami nga gintutugwayan. Damo nga salamat it pagtawag ha amon nga yana kami, Lord, naglalakat it imo dalan, Panginoon. Lord, patuloy nga linisa it amon mga kasingkasing, amon mga kinabuhi, Lord, nga yada kami, Lord, nakukulong kami, Lord, it amon mga kasalanan, Panginoon. Lord, buligi kami, Lord, nga magkaroon kami hin lakas, Lord, nga buliwan na namon an ngatanan nga mga bagay, Lord, nga nagpapahirayo ha imo, Panginoon. Tagai kami, Lord, hin encourage, Panginoon, nga bumul-on na kami, Lord, hin mga bagay, Lord, nga diri nakakaupay ha amon, Panginoon. Palayain mo kami, Lord, nga diri na kami, Lord, nga biyanhi la kami, Lord, walking in circle, Panginoon, nga patuloy la kami yana, nagre-repent kami, buwas, bubuhaton na naman namin pareho nga sala, Panginoon. Lord, buligi kami, Lord, nga makalaya na kami hit sugad nga mga sitwasyon, Panginoon. Tagai kami, Lord, hin mga kasingkasing nga mapagmahal, mapagpatawad, Lord, may respeto it amon kag-anak, may respeto it amon kapwa, Panginoon. Pasayloa kami, Lord, kon patuloy pa rin kami, Lord, nga nagda-doubt ha imo, Lord, nga nagruruha-duha kami it amon mga pagtuo ha imo, Lord, kon may-ada mga sitwasyon it amon kinabuhi, Lord, nga diri ka na pinaparangalan, nga gingangalimtan ka na, Panginoon, nga nagiging dependent kami, Lord, it amon mga sarili, Lord, nga minsan nililimitahan namon it imo kakayahan it amon mga kinabuhi, Panginoon, nga diri namon ihatag it amon mga 100%, Lord, nga mga pagtuo ha imo, Panginoon. Pasayloa kami, Lord, it mga panahon, Lord, nga minsan karuyag na namon, Lord, nga gumive up, Panginoon. Pasayloa kami, Lord, nga pirmi kami nagda-doubt ha imo, Panginoon. Lord, buligi kami. Lord, dugni kami hit amon mga pagtuo, Panginoon. Tagai kami, Lord, hin halarom pa nga relasyon ngada ha imo, Lord. Ha ngatanan, Lord, nga namamati dinhi, Panginoon. Pinagpi-pray ko, Lord, kun ano man it amon mga kinahanglan, Lord, it amon mga healing nga pinangangaro. Lord, ipinagpi-pray ko it kinabuhi ni Ate Sasa, ni Ate Pele, ni Ate Joms, ni Yuya, nira Ate Belinda, nira Ate Nilda, ni Ate Jonah, nira Nanay Delia, nira Ate Sol, nira Binsoy, nira Inil. Lord, pinagpi-pray ko, Lord, it mga tawo nga pirmi namamati dinhi ha kada aga nga ma-bless hira, Lord, nga tanan it ira mga nahibabatian, Lord, in magtanom it ira mga kinabuhi, magtanom it ira mga kasingkasing, Panginoon. Itinataas ko it mga kinabuhi hit tawo nga nagsi-seek ha imo, Panginoon, Lord, nga patuloy la kami kumatok ha imo, Panginoon, nga, Lord, kun ano man it amon mga prayers, Panginoon, natuo kami, Lord, nga nabati ka, Lord, maaram ka, Lord, kun ano it nakakaupay hit amon mga kinabuhi, Lord, nga kun dumatang man, Lord, it mga times nga it amon inaaro, diri mo ihatag ha amon, Lord, nga diri kami magkaroon hin disappointed heart, Lord, kundi ipagpasalamat namon, Lord, nga magtiwala kami, Lord, hit imo plano hit amon mga kinabuhi, Panginoon. Salamat, Lord, hit paggiya ha amon. Salamat, Lord, nga usa kami hit imo mga tinawag. Salamat, Lord, nga kami yanhi, Lord, nga tinatawag ka namon nga amon Savior, Panginoon. Salamat, Lord, nga diri na kami, Lord, nagtatago hit amon mga kasalanan, Lord. Salamat, Lord, nga diri na kami, Lord, nagluluklok kasisidman, Panginoon. Salamat, Lord, hit imo ilaw nga ginpakita mo ha amon, Panginoon. Salamat, Lord, hit grasya. Salamat, Lord, hit internet. Salamat, Lord, hit cellphone, hit mga gadget nga amon ginagamit. Salamat, Lord, hit wisdom nga ginahatag mo ha amon, Panginoon. Lord, iginpataas ko, Lord, it tawo, Lord, nga amon iginpe-pray ha imo, Lord, nga tagan mo hira hin talinga nga bumati hira, tagan mo hira, Lord, hin mata nga kitaan nira, Lord, it imo kabutihan, it imo mga kinabuhi, Panginoon. Tagan mo kami, Lord, hin kasingkasing, Lord, nga diri kami ma-give up ha ira, Lord, sugad imo pagpu-pursue han amon mga kinabuhi, Panginoon. Tagan mo kami, Lord, hin kinabuhi, Lord, nga igsu-surrender namon ha imo, Lord, it amon ngatanan, Lord, it amon kinabuhi ha imo, Lord. Salamat, Panginoon, hit pagprotekta hit amon mga kinabuhi. Salamat, Lord, nga patuloy mo pa kami, Lord, nga gintatawag. Salamat, Lord, nga patuloy kami, Lord, nga nagmamata hit kada aga, Panginoon, nga patuloy pa kami, Lord, nga yaanhi, Lord, gintatagan hin chance magbag-o. Yes, Lord, Father God, patuloy ko nga gintataas ha imo it tawo nga may mga sakit, Lord, ano man nga healing, Lord, it ira mga kailangan, kan Tatay, kan Ate Jeanette, kan Auntie Belen, kan Nanay Yayang, kan Ate Mian, kan Tatay Mado, kan Kuya Jerome, kan Loloy Jose, kan Nanay Zini, Panginoon, ha ngatanan, Lord, nga mga nangangailangan hin healing, kun yana man nga aga, Lord, nangangailangan kami, Lord, hin protection nim, Lord, kun ano man it amon kailangan, pagkaon, it financial, Panginoon, natuo kami, Lord, nga makilos ka hit amon mga kinabuhi, Panginoon, nga nakita ka, Lord, hit amon mga sitwasyon, Panginoon, kun kailangan nam, Lord, it amon mga kinabuhi, Lord, gamita mo, Panginoon, nga yaanhi, Lord, nga nakakabati, nakakahibaro hit imo mga pulong. Gamita kami, Panginoon, nga patuloy kami nga mag-reach hit mga tawo, mag-reach out hit mga tawo, Lord, nga yaadto pa hit kasisidman. Gamita kami, Lord, gamita hit mga tawo, Lord, nga nakakilala na ha imo, Lord, nga magsilbi kami ilaw ha ira, Panginoon, hit imo pamamaraan, Panginoon. Lord, salamat, Lord, hit akon kinabuhi. Salamat hit akon kag-anak, hit ak kabugtoan, hit ak mga pag-umangkon, Panginoon. Patuloy mo hira, Lord, nga gabayan, Lord, magpakilala ka hit ira mga kinabuhi, Panginoon, hit mga tawo nga amon ginre-reach out, Panginoon, hit kumilos ha ira, Panginoon, hit amon simbahan ha Banuyo, hit amon pastora, kan Pastora Viva, ha ngatanan, Lord, nga mga nagsisimba ngadto. Salamat, Lord, hit ira mga kinabuhi, Lord. Amon bug-os nga barangay, ha Barangay Banuyo, Lord, ikaw it kumilos, Lord, nga makakilala liwat hira ha imo, makaranas hira, Lord, hin kinabuhi, Lord, nga may-ada Diyos hit ira mga kinabuhi, Panginoon. Tagan mo pa kami, Lord, hin wisdom, Panginoon, tagan mo kami hin kaaram, Lord, hin kaparaanan, Lord, nga mai-share namon it imo mga pulong ngadto hit mga katawhan nangangailangan hit imo, Lord, it imo, Lord, an mga pulong, Panginoon. Salamat, Jesus, hit akon kinabuhi. Patuloy ko, Lord, nga tinataas ha imo, Lord, amon mga kinabuhi dinhi, Panginoon. Salamat hit trabaho, hit amon mga trabaho nga may-ada kami, hit tinitirhan nga may-ada kami, hit ngatanan, Lord, nga grasya nga amon natatamasa ha kinaadlaw. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Patuloy ka namon nga pagpupurihan, patuloy ka namon nga pasasalamatan hit amon mga kinabuhi. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis mong pangalang Jesus. Amen and amen and amen. Thank you, Lord. Amen.